No niin, jatkamme siis. Räkeminen tarkoittaa sellaista, että riik peaa oman funktsioone täyttämään. Iga inna tahes tahtoa. Ühiskond vajab teatud kindlust, ühiskond vajab teatud mängureid. Ja majandus saab normaalselt funktsioneerida vaid siis, kui lepinguid täidetakse. Majandus ei saa funktsioneerida, kui lepinguid ei täideta, kui keegi ei garanteeri lepingute täitmist, kui keegi ei jälita neid, kes lepinguid ei täida. Ja riigi nõrkuse või tegevusetuse korral kehtestavad mängureeglid riigi asemel niinimetatud informaalsed struktuurid, mida enamasti mahviaks kutsutakse. Ma arvan, et selle terminiga mahvia Eestis ilmselgelt liialdatakse. Igasugune kuritegevus, ise kui see kuritegevus on organiseeritud ja struktureeritud, ei ole veel mahvia. Mahviaks võib seda kuritegevust nimetada alles siis, kui mingi rühmitus hakkab üle võtma riigi funktsioone, koguma makse, kindlustama lepingute täitmist. Ja kõige ohtlikumad on riigi jaoks sellised juhtumid, kus riik täidab oma funktsioone halvasti ja mahvia järele valitseb ühiskondlik nõu. Kaks näidet, elust võetud näidet, vast natuke värvi juurde. Auto varastatakse. Igavene jama. Tõmbled siia sinna ja lõpuks saad politsei prefekti toru otsa ja riigi õim politsei prefekti isikus saadab su pikalt ütleb, et nii tähtsis vend, sa nüüd ei ole sinu autot otsima. Elistab sporditegemise aegades tuttavale mahvia pealikule. Poorja ütleb, et ta vaatab, mida annab teha. No annab. Kahe tunni pärast tuuakse auto aledate vabaduste saatel taas. Keda peab vaine kodanik usaldama sellisel juhul? Või siit võttav pubipidaja, hädas siin käib mingi poiste kamps, istub oma lõlle taga ja tülitab teisi külastajaid ja peletab maksujõulise publiku eemale ja kerepele käi jõua neile anda ja mis sa nendega teed seal? Lõpuks pöördud struktuuri poole. Tuleb üks vanamees kahe sellise kappiga, keda on hirmus isegi kaugelt vaadata. Ja poisid saavad kohe asjast aru ja kaovad igaveseks. Aga sellele struktuurile tuleb maksta juba teise. Kõige hullem olukord on see, kui tekib asjale ühiskondlik nõudus. Et riik peab oma funktsioone täitma, et ei tekiks sellist situatsiooni kui Venemaal, kus kõik sotsioloogilised küsitused näitavad, et rahvas usaldab mahviat miilitsast, nüüd politseist enam selliseid asju ei tosiduda. Need on kõik sotsioloogilised uuringud näitavad, et rahvas usaldab mahviat rohkem. Läheme nüüd sellise asja juurde kui sotsiaalne ebavõrdsus. Mis on sotsiaalne ebavõrdsus? See on oma olemuselt hüvede ja ressursside erinev jaotus inimeste, perekondade ja gruppide vahel, tegelikult ka territooriumide ja riikide. Ja juba suur klassik Pareto on kirja pannud, et mis tahes ühiskonnas, mis tahes ajas, koondub 80% jõukusest 20% inimeste kätte ja ülejäänud 20% jõukusest jaguneb 80% inimeste vahel, 20-80. Ja suuri kõrvale kaldumisi sellest jaotusest 20-80 pole maailmas ette tulla. Miks? Kui majanduslik ebavõrdsus kasvab liiga suureks,
5, 95 või 10, 90. Kui kasvab liiga suureks, siis hakkavad jõukusest ilma jäänud mässama ning valitsus kas kukutatakse või on sunnitud oma majanduspoliitikat muuta. Ja vastupidi, kui jaotus on liiga võrdseks muutunud, ma ei tea, 40, 60, mis iganes, ei hakka keegi pingutama, kuivõrd produkt jaotatakse nii kui nii enam-vähem võrdselt ning sellest tulene majanduslik langus toob kaasa rahulolematuse ja võimu vahetamise. Nii et enam-vähem selle 20-80 ringis need asjad käivad. Ja majanduspoliitika siin arutleb selle üle, kas sotsiaalset ebavõrdsust on vaja vähendada, kas sotsiaalpoliitikat on üldse vaja. Ja majanduspoliitika õpetab üldiselt seda, et sotsiaalpoliitikat on kindlasti vaja ja põhjendab seda võrdlemisi pragmaatiliselt ja küüniliselt. Sotsiaalpoliitika eesmärgid oleksid siis sellised 3 eesmärki. Eetilised eesmärgid, poliitilised eesmärgid, majanduslikud eesmärgid. Mis need eetilised eesmärgid? Harimatu, haige, töötu, näljane, kodutu, kerjav inimene, no see kindlasti pole eetiline vaatepilt, esteetiline vaatepilt, humaanne vaatepilt ega kristlik vaatepilt. Teda on valus ebameeldiv vaadata, seda enam ühistranspordis taluda. See rikub kaaskodanike meeleolu isegi tervist ja sotsiaalpoliitika peab kodanike sellise psüühilise traumaanis kaitsma. Riigivõimdad peab kaitsma selle eest, et ütleme kerjusse nägemine, noh ei rikuks teie tuju või töövõimet või isegi tervist või noh enamikele inimestele sellised pildid mõjuvad traumeele. On poliitilised eesmärgid. Poliitilised eesmärgid. Tuleb välistada raskesse majanduslik olukorda saab inimeste mäss riigi võimuvas. Sest demokraatlik riik on selliste vastuakkude puhul väga kaitsetu. Ja poliitilisele stabiilsusele suunatud sotsiaalpoliitikat toetavad kalavõidlik. Sada kerjust Toompea lossi ees piketeerib, ei ole midagi nendega teha siit. Keegi ei hakka neid karmide jõumeetmetega saad nii minema ajama. Asi on CNN uudisest ja BBC uudistes ja kõik Vene telekanalid luksuvad rõõmust ja see on maailma uudis. Pole sadat vajagi, siin aitab paarikümnest korralik operaator suuda 20 pätti vassi demonstratsioonina näidata. Et riigivõim on väga kaitsetu. Riigivõim on väga kaitsetu. Kaitsetu. Demokraatikes riikides. Ja on majanduslikud eesmärgid. Sellepärast, et harimatu ja haige töötu ei tooda väärtusi. Ei loo tulu ettevõtjale, ei maksa riigile makse. Vastupidi, ta palub, ta nõuab igat sorti abirahasid ja on riigile, on maksumaksjatele koormaks sünnitoetusest natusse toetuse. Pealegi tekitab selline kontingent riigile ja ettevõtjatele kahju kuritegevusega. Turvateenus läheb ju tootmiskuludesse ja lõppkokkuvõttes maksab kõik kinni tarbija ja politsei ja kohtusüsteem ja vanglad ja narkomaaned ja ravi ja mis iganes on hullult kallis. Nii et riik püüab oma sotsiaalpoliitika abil vähendada abivajajate
ja potentsiaalsete kurjategijate arvu ning suurendada tervete, haritud, seaduskuulekate, kõrgepalgaliste, no, väärtuste ja tululoojate ja maksumaksjate arvu. Riik ei taha abiraha saajat. Riik tahab kõrgepalgalist inimest, keda saab maksustada nii, et ta tunneb. Riik tahab maksumaksjat. Riik ei taha ülalpeetajat. Ja seega pole sotsiaalpoliitik laiali jagamine, vaid investeering inimkapitali, kelle investeeringu abil püütakse abiraha saaja uuta maksumaksjaks. Eetilised eesmärgid, poliitilised eesmärgid, majanduslikud. Ja seega riik paratamatult peab majanduse ja kogu ühiskonna ellu sekkuma. On kaks riigi sekkumise valdkonda. Ühelt poolt riik on ühiskonna õigusliku süsteemi lood. Seadused ja kord, riigi territooriumi kaitse, traditsiooniliste moraaliväärtuste toetamine, mida igalest nende moraaliväärtuste all kunagi ei mõisteta. Ja teine valdkond on siis tekkumine majandussüsteemi toimimisse, tootmise reguleerimine ja juhtimine, omadi õiguse teatud aspektide piiramine. Eesmärk on ümber jaotada tulusid ning anda hüvesid ja osutada teenuseid põhimõttel, mis erinevad turumehanismidest. Ja on ka üks joonis, selline politoloogia põhijoonis, horisont. Võtame nii, vertikaalteljel on ühiskonna õigusliku süsteemi loomine ja horisontaalteljel on sekkumine majandussüsteemi toimimisse. Ja siis peamised ideoloogiad on siin püütud paikada. Anarhistid ei taha midagi reguleerida, kommunistid tahavad kõike reguleerida. Uus parempoolsed on väga ükskõiksed sekkumises majandussüsteemi toimimisse, aga ühiskonna õigusliku süsteemi loojana nad on väga aktiivsed, nad tahavad kõik asjad ära reguleerida, kuidas koertega tohib jalutada ja kui pikad tüdrukute seelikud peavad olema ja nad tahavad kõik paika panna. Sotsiaaldemokraadid vastupidi, nemad ühiskonna õigusliku süsteemi vastu eriti huvi ei tunne, nemad tahavad sekkuda majandussüsteemi toimimisse. No ja konservatiivid on seal uus parempooluse kõrval, no nemad natukene rohkem tahavad ka majandust. Ja te võite kodus jõuda hetkel mõtiskleda, kus teie oma poliitiliste vaadete poolest asute siin ja kus Eesti poliitilised jõud asute. Et erinevad poliitilised jõud püüavad suunata riigi majandust ja riigi arengut üldse erinevates suunades. Ja mis tahes majanduspoliitilist nähtust on põhjus käsitleda kahel ristuval teine. Horisontaalne on majanduse teel, vertikaalne on poliitika teel. Poliitika teel on demokraatiast diktatuurini, horisontaal teel on võrdsusest ebavõrdsuseni. Jälle võite mõtiskleda, kus teie oma poliitilistelt vaadetelt asute, kas te tahate võrdsust või ebavõrdsust, kas te tahate selle enda ideaali kehtestada demokraatlikult teel või diktatuuriga. Need, kes ei taha õnnelikuks saada, need tapate maha. Ma ei taha õnnelikuks saada, õnnelikult tuleb maha. Ja kui sellesse koordinaadistikku lisada veel kolmas, tähendab edumeelsusest, ehk reformismist algab, ja alaloidlikkuse
ehk konservatismi ka lõppev komponent, siis kujuneb selles koordinaadistikus suletud ring, milles saab kujundada eri poliitilist jõudude asendit ja nende taotluste suht. Seda pikka, noh, siis pikka suhteliselt keerulist, komplitseeritud skeemi ma jakkasin seletama ja see pole ka oluline. See on tähendab, millele ma tahan tähelepanu juhtida, et plaanimajandus ja monopoolne kapitalism, mis ennast küll reklaamivad, noh, absoluutsete vastanditena, on tegelikult siiski teine teisele võrdlemisi lähedased majanduslikud seisud. Nii et plaani majandus ja see monopoolne kapitalism, nad on tegelikult suhteliselt lähedaselt ja nii NSV Liidu plaanikomitee ametnik opereeris võõrrahaga ja Pentagoni ametnik opereerib ka võõrrahaga ja nende mõtte laadis, ei ole nii väga erinev, Pentagoni ametlik on, ütleme, demokraatlike valimiste kontrolli all, kui ta halvasti tegutseb, see järgmine valitsus tõmbab ta liistule, aga te mõttelaad kipub olema enam ühte. Mõtlislege kodus selle joonis. Ja võtame nüüd mõnevad kergevad asjad vahele. Majanduspoliitika samalti tuleb küsida seda, mida me tahame kaitsta? Kas me tahame kaitsta olemasolevat olukorda või tahame kaitsta protsessi arengu? Pandakaru tuleb kaitsta. Tahate pandakaru kaitsta? Milleks? Mõõkkambuline liiger suri välja, mammut suri välja, nüüd on aeg pandakaru välja surda. No, mis tast siis kaitsta? Lihasööja lood, kes on enda nišist välja tõrjutud, sööb seal mingit pambust, ei saa paljunemisega hakkama. No, milleks sellist kaitsta? Aga kui te tahate olukorda kaitsta, siis palun, kui te protsessi tahate. Sama kehtib ka muinsuskaitse kohta. No, on avaldanud arvamust, et keskajal oleks olnud muinsuskaitse inspektsioon, oleks Tallinna vanalinna ehitatud. Alati iga asja puhul tuleb esita küsimus, mida te kaitsete, kas te tahate olemas olevat olukorda kaitsta või tahate protsessi kaitsta. Teie nõuite üksik küsimus on see korralageduse kompenseerimine. Need majanduspoliitika mätta otsast vaadata. Võib korralagedusel mõningatel juhtudel olla isegi positiivne mõju. Korralagedus võib ära hoida rumalate seaduste tähtähelise täitmise, rumalate plaanide täpsel lõimise ja korralagedus võib võimaldada arukat ise regulatsioon. No on nagu arutud selle üle, et see nii nimetatud sotsialistlik majandusmudel oleks NSV Liidus tunduvalt varem kokku varisenud, kui ideoloogilisi ja majanduslik eesmärke ning seadusi oleks täpselt järgi. Ma tegelikult olid ka NSV Liidus kasutusel mitmed turumajanduse elementid, mis võimaldasid efektiivsemalt majandada ja riiki kuidagi viisi jalul hoida. Kolhoosides oli rohkem turumajandus kui sovhoosides, olid artellid, noh, see oli ütleme, kolhoostööstuses, mis küll enamuses 60. lõpus likvideerita, aga vähemalt kulla kaevandamine käis nõudevõimu lõpune artellide juhtimise all. Oli tsentrosa just midagi Soome kesko ja meie ETK tüüpi. Olid aianduskooperatiivid, mida oli sunnitud lubama, kuna riik ei suutnud piisavalt toiduaineid. Tootaja siin läks asi täiesti absurdine välja on NLKP poliitbüroo kinnine otsus, et
ehitusmaterjalide varastamine riikidelt, objektidelt ei olegi lõppkokkuvõttes kahjulikuna aianduskooperatiivides kasutatakse neid efektiivsemalt. See on absurdini jõudis nõude või kui varastamine juba majandusliku efektiiv. Nii et NSV Liidu sotsialism ei olnud kaugeltki nii hull kui Saksa TV oma, kus kõik Saksa ornumiga tehti. Ja 1985. aasta see kuiv seadus, noh, Venemaal ei juhtunud midagi, sealt joodi enne, joodi siis juuvaks praegu. Eestis tehti siit Saksa täpsusega siit mingisugune tippi.7 saadi lõhnadega linna pealt kätte ja lasti ta suurelt isaga lahti ja mis iganes. No. Kui ma teen kõrvale põike, kuiv seadus tegi väga täitas väga positiivset hüppet meditsiinistatistikas. Rahva sirvitas, aga meditsiinistatistika ühe aastaga väga oluliselt paranes. Nii et korralagedusel on oma kompenseeriv mõju, ka Kuuba sotsialist pole kaugeltki nii hull kui Põhja-Korea oma seal. Kuubas riik ei sorgi vahele rummi joomisesse, suisetamisse, seksi ja kergesse muusikasse. Vähemasti mõned valdkonnad on, kus riik ei torgi vahele. Nii. Heaolu riik, heaolu ühiskond lihtsalt. See on avaliku sektorekonoomika teema, mida siin avaliku sektori majanduse erialal rohkem loetakse. Aga heaolu riik, heaolu ühiskond siin riik hoolitseb selle eest, et kõikidel sotsiaalsetel kihtedel oleks tagatud arstiabi, haridus ja sotsiaalabi. Seda töötuse, invaliidsuse ja muu korral. See on kapitalistlik turumajanduslik ühiskond, kus eraomandi tegevusse sekkub riik. Ja sotsiaalsed garantii on ka vähe kindlustatud kihtid. Heaolu riik ei suuda vaesust täielikult likvideerida, kui annab võimaluse elus edasi jõuda ja tekitab perspektiivi. Kuidas selle asjaga edasi minna, siin on üldiselt keeruline koht praegu, üldiselt vanamoodi lihtsalt ressursse ei jätku ja arutletakse, kes peaksid olema võrdustamise objektid, kas üksikisikud või perekonnad või majapidamised või sotsiaalsed klassid või mingid muud rühmad. Ja arutletakse selle üle, milliseid üvesid või väärtusi peab üldse ümber jagama. Kas tuleb sisse tulekuid ümber jagada, kas peab vara ümber jagama, kas peab ümber jagama hariduse saamise võimaluse, äkki peab ümber jagama tervise hooldust või peaks ümber jagama muid võimalusi või õigusi. Ja arutletakse selle üle, milline peaks olema taotletav võrdsustamise määr. Siis on selline huvitav aspekt, nagu see peremehe ja sulase solidaarsus. Olete kuulnud ikka nii ettepanekuid, et mis siin pikalt arutada, et me peaksime tegema umbes sama, mida Soome tegi pärast teist maailmasõdurit. No ei ole võimalik, kuna maailm on kõvasti muutunud. Esimene asi on see, et tollal võis ettevõtjat väga tugevalt maksustada, tal oli väga keeruline või suisa võimatu teise riiki kolida. Ja teine asi on see, et pärast teist maailmasõda Soomes, aga ka Norras, aga ka Taanis oli väga tugev rahvuslik solidaarsus, ikka suur osa elanikkonnast liigikeelt kõnelevad eledaväised luterlased ja sellist ühiskonda oli lihtsam koos hoida. No, natuke laiemalt asja vaadata, siis teise maailmasõja järg areng näitab, et heaolu ühiskonna ehitamist soodustas ühtne kultuuri taust, kui peremees ja sulane tunnetavad, et mingis
sügavamas mõttes ühe pere liikmena, siis pole solidaarsuski põhimõtteliselt võimalik. Aga globaliseerumise ajastul võivad peremees ja sulane asuda teisel pool maakera ning solidaarsuse võimaluski ka. Ja mis te arvate, miks rahvusvahelised firmad suunavad oma juhtiv töötajaid ühest riigist teiks? Hea küll, see on neile hariduslikult hea saavad kogemusi. Miks need rahvusvahelised korporatsioonid enda inimesi suunavad ühest riigist teiks? Kui teid Eestis suureks ülemuseks panna, te ei saa alati ratsionaalselt tegutseda. Meil kõigil on inimesi, noh, võttamaid, kelle palvele me ei saa ära öelda. Teil on seal, ma ei tea, klassikaaslased ja trennikaaslased ja majanaaslased ja ema ütleb, et tema sõbranna ohmud poega ei tohi lahti lasta ja mis iganes. Tähendab, te ei saa enda kultuuri keskkonnas alati käituda nii, nagu see oleks majanduslikult ratsionaalne. Aga Hiinas, jumal hoia, lasete 100 tükki lahti, valge mehe jaoks on nad kõik ühte nägu ja magate õhtul rahulikult. Selles sõnas. Hiinas võite te käituda teisiti kui Eestis. Eestis teil on omad sotsiaalsed võrgustikud ja kõik muu. Aga Eestis on keerulis. On nii selle kena sõna kui paternalism, olete kuulnud. Valitsus sekkub, sest arvab, et paremini teadvad, mis on hea ja mis on all, mis on õige, mis on vale. Valitsus sekkub, kui üksik isik ei toimi oma isiklik loovidele vastavalt, kui üksik isik ei maksimeeri oma kasusid. Ja riigil on nagu alustimise arvata, kuna riik on üksik kodanikest paremini informeeritud, riik saab kasutada eksperte, tellida teadusuuringud. Nii et riik võib minu arvates täiesti õigustatult arvata, et ta teab paremini, mis teile hea. Ma seda ma siiski ei absolutiseeriks, see haakub ka nagu vasak ja parempoolsuse maailmavaatega siin. Parempoolne maailmavaade või liberaalne maailmavaade eeldab, et inimesed peavad võimalikult palju raha kätte saama, ise selle kulutamisele otsustama. No, teil peab olema liberaalide arvates, peab teil olema õigus otsustada, kas ostate auto ja võtate kõik sellega seotud kulud kanda. Või muretsete seal kvartali kuukaarti ja sõidate ühiskondliku transportiga. Või käite jala ja ostate rohkem saalmaid. Nagu teil on valite, tähendab see samune parem on maailmavaade eeldab, et te olete tark ja teate, mida tahate. Isegi hea tegevuse osast ise teate otsustada, kuhu te annate oma rahvale kui ma. Siis vasakpoolse maailmavaade eeldab, et riik korjab suure osa rahast maksusele kokku, ja kindlustab inimesed vajalikuga, nii nagu riik asjast aru saab. Need jälle võite mõtisleda, kumb lähenemine teile rohkem meeldib. On selline problemaatika, see on see eeljärelreguleerimise. Eeljärelreguleerimine on seaduste ja regulatsioonide kehtestamine, näiteks võistlusmääruses sportis. Ja järelreguleerimine on seaduste regulatsioonide täitmise kindlustamine, no, näiteks spordikohtunike tegus. Ja eelreguleerimine on suhteliselt lihtne, järelreguleerimine on keeruline. Mõlemat on vaja. No üldiselt jalgpalli ilma võistlusmääruseta ei saa mängida, võistlusmäärused peavad olema muidu kõik mõtlevad ise määrusi välja. Aga teiselt poolt nii ka ei saa, et annab neile selle raamatu, ütled, mängige selle järgi. See mingi järelreguleerimine peab ka olema kohtunik olema.
võistlusmäärust, minu teada võistlusmääruste üle palju ei vaielda ja ei protesteerita, aga kohtuniku otsuse üle küll protesteeritakse. Need järelreguleerimine on alati keeruline. Mingit seadust välja anda on suhteliselt lihtne, selle täitmist kontrollida, garanteerida on keeruline. Selline kena termin kui subsidiaarsusprintsiip. Kõlab nii, et nii vähe riike kui võimalik, nii palju kui vajalik. Ideaal juhul siis kõik, millega tulevad toime üksikisikud, perekond, gruppid või suuremad kogukonnad, peavad kuuluma nende võimupiirkonda ja nende ülesannete hulka. Ja riik ei tohiks sellesse sekkuda. Juba tsaariaegne seadus, et iga vald peab oma sandid ise toitma, see oli täielikult lähtus subsidiaarsusprintsiibist. Ideaal juhul kõik asjad tuleks otsustada nii madalal kui saaks. Ideaal juhul, no, kas alati poliitiliselt läbi läheb ja otstarbekas on, on teine küsimus. Läheme nüüd natuke akadeemiliselt asja juurde. Räägime põhilistest korrapüüdest. Ja põhimõtteliselt võiks ju kahte majanduskorda eristada. On detsentraliseeritud plaanimisega majanduskord, mida me võime turumajanduseks nimetada. Ja on tsentraliseeritud plaanimisega majanduskord, mida me võime käsumajanduseks nimetada. Tegelikult kumbakit ei turumajandust ega käsumajandust puhtal kujul olemas ei ole. Tegelikult asuvad kõik riigid mingis teatud punktis puhta turumajanduse ja puhta käsumajanduse vahetisel pidevalt teine. Kõik on kusagilisel vahelja. Kui me räägime nüüd turumajandusest, siis kapitalismi fundamentiks on tõdemused. Omamiskirg on inimesele omane. Ja turg paneb äärmiselt efektiivselt tööle väga tugevad liikuma panevad jõud, ahnuse ja kadeduse. Kõik põhineb ahnusel ja kadedusel. Ja kapitalismi põhiliseks omaduseks on liberaalsus, võimalus saada rikkaks, muuta, võtta kasutusele tehnoloogilisi uuendid. Juba suur klassik Joosep Schumpeter ütles, et kapitalistiku majanduskorra aluseks on loov ävitus. See tähendab protsess, mille käigus vanad ja ebaefektiivseteks osutunud struktuurid asendatakse uute ning tõhustatakse. Kui te olete juba ise jõudnud elus mõne pankrotti teha või vanemad, siis lugege, et see on loov hävitamine, kui see teid lund. Individuaalsed vaba. Ja omakasupüüdlike individuaalsete huvide summa võib turumajanduse tingimustes anda kokku ebateadliku liikumise üldiste huvide suunas. Võib anda, ei pruugi alati ilmtingimata. Juba suur klassik Adam Smith ütles niiviisi, et individuaalsed halvad omadused võivad ühiskonna tasandil olla kasulik. Üks ahne inimene on küll ebameeldiv, aga ühiskond annab kõigile võimaluse olla ahne, siis võib see tuua ühiskonnale hea. Veel kord ütlen, kõik see asi ikka põhineb ahnusel ja kadedusel. No tavapärase käsitluse järgi siis kapitalistlik turumajandus
on püütud teda kolmeks jagada, on see tõeline vabaturumajandus, mida arva kohtab, kus riigi sekkumine on minimaalne. Riigil on vaid üldist raam tingimuse tagamise funktsioon, millele võib lisanduda mõne avaliku hüve toopine. See juttu märkides öövahi riik, mis ei tegele hariduse, tervis, hoiu ja sotsiaal küsimustega, see tähendab ei jaga rikkust ringi. No vabaturu majandus puhtal klassikalisel kujul, tänapäeval kusagil ei kohta, igal pool riik siiski torkib vahel. On sotsiaalne turumajandus, kus on kõrgemad maksud, sagedasemad interventsioonid ja tulusiirged, kus on konkurentsivabaduse kindlustamine. Ja selline sotsiaalne turumajandus püüab ühendada turuproduktiivsus sotsiaalse õiglusega, mis väga keeruline on, kuna nagu me algul rääkisime, õigus ja efektiivsus ei sobi hästi. Ja on heaolumajandus, mis on sotsiaalse turumajanduse äärmuslik näide, kus poliitilised ja administratiivsed jõud püüavad muuta turujõudude tegevust kolmes suunas. Esiteks, püüavad garanteerida indiviididele ja peredele minimaalselt vajaliku sissetuleku, mis ei sõltuks nende varaturu väärtusest. Teiseks, minimeerida sotsiaalset ebakindlust, näiteks laialdaste sotsiaalsete garantiide süsteemi kaudu. Ja kolmandaks, kindlustada parimad võimalikud avalike teenuste standardid kõigile kodanikele, hoolimata nende staatusest ja klassikuusest. No võtame veel midagi järgemalt vahele. Majanduspoliitika on kena asi, aga tema võimalused on siiski piiratud. Majanduspoliitika võib objektiivsetele arenguseadustele tuginevaid protsesse kiirendada, aeglustada ja veidi suunda muuta. Objektiivsed arenguseadused. Isegi teaduslik kommunism väitis, et ta tugineb objektiivsetele arenguseadustele. Ilma objektiivset arenguseadust ei saa. Et on raske, kui mitte võimatu, arenguprotsesside suunda 180 graadi muuta. Vähemalt nõuakse õigustamatult suuri ressursse. Nii et võiks asjasse suhtuda filosoofiliselt ala, dieet on toitumisviis, mis võimaldab kaalus aeglasemalt juurde või. Ja seegi, teed on võitumisviid, mis võimaldab kaalus aegasemalt juhtu võtta. Võib mõningaid protsesse kiirendada, mõningaid protsesse aegustada, äkki natukesele arenguvektori suunda muuta, aga ümber pöörata midagi, see on kas ilmselgelt võimatu või nõuab nii palju raha, et nii palju raha. Ja siis on selline asi, et vahel tundub, et kõik tehti just kui õigesti, ka tulemus on ala, et rebase jahil seisid püssimehed õiges kohas ja ajajad liikusid õigesti ja koerad lasti õigel ajal lahti, ainult see rumal ja vastutustundetu rebane jooksis täiesti vales suunas ja rikkus hästi korraldatud jahi ära. Vahel nagu kõik asjaosalid ütlevad, kõik tehti õieti ja tulemus on halb. Tulemus on halb. Mida ka juhu. No minu pärast kunagi ei tea, mis suunas asjad liikuma hakkavad siit. Siit paar nädalat tagasi siit Estonia. Eirsin hädaldas, et tema strateegia, mille kohaselt on Oslo Tallinna Riia lend odavam kui Oslo Tallinna oma,
ja Stockholm, Tallinna, Helsingi lenda odavam kui Stockholm, Tallinna ots, tõi kaasa ebasoovitav kõrvalnähu. Rehepappi liiku kavaliku kossid ees lennupileti, mille lõpp siit jaama asub kolmandas riigis, jätsid viimase lõpp lennusegmenti lihtsalt kasutamata. Ja lennujaamas oli sageli kuulda kaeblikke valjuhääldi teati, mille juba ammu lennaväljalt lahtu oli pardame kutsutinud. Ega siin ole Rootsi, meie oleme kohanemisvõimelised, meie oleme kohanemisvõimelised siin. Peab alati mõtlema, kui mingi regulatsiooni käikuda. Vajaduspoliitika vaatab ka ärieetikatüüri. Nii, teil vist on see Mari Meeli ärieetika aine sees või olete juba kuulnud, jõle või? Ma usun, et teil on, vähemalt päevases äris on ta küll sees ärieetika. No. Siit hästi lühidalt, no. Et siin ärieetika teooriate puhul siin oluliseks lähtekohaks on hinnang tegevusele ja tagajärgele. On no, põhimõtteliselt kaks lähenemist, on teleoloogiline lähenemine ja deontoloogiline lähenemine. Teleoloogiline lähenemine hindab tegude õigsust või väärtust vastavalt tagajärgedele. Tegu on õige, tegu on hea, kui tulem on kiiduväär. Olenemata selles, milliste vahenditega see saavutab. No tuli mõned vennad kasti lüüa, aga kõik tehti õige eesmärgi nimel, tulemus on hea. Aga deontoloogiline lähenemine põhineb ideed, et tegevusel on sisemine moraalne väärtus ja seega võetakse eesmärgi saavutamisel arvesse, sellel jõudmise meeldu. Nii et põtlisege kodus, kuhu kumbad koolkonda teie nohkuma tõekspidamiste tõttu nagu on. Kas te olete valmis no, iga inna eest üle laipade minema või siis arvate, et seal mingi sisemine moraalne väärtus peaks asjadel olla. Ja noh, Eestis ja terve sida Euroopas see eetika probleem on terav. See areng, mis toimus läänes 40-50 aasta jooksul, see läbiti siin Ida-Euroopas postsotsialistlikes riikides kuskil 4-5 aastaga. Ja kollektiivsed sihid ja väärtused taandusid ja elukulged indiviidid keskses maailmas ja selgelt on ilmnenud elanikkonna kihistumine, millega leppimine võtab aega. Ja see kihistumisega leppimine, see on probleemiks kõigis postsotsialistlikes riikides. Vana ja välja kujunud klassistruktuuriga Inglismaal noh, kõik võtavad asja rahulikult, et mõni sõidab Rolls-Royce'iga, mõni sõidab bussiga, aga no, siin tekitab see pingeid. Kiire kihistumine on pingeid tekitanud. Siis on selline asi, majanduspoliitika räägib kultuurist ja religioonist. Räägib sellest, et igal ühiskonnal on oma reeglite süsteem. Räägib sellest, et iga kultuur määrab ise kindlaks oma eesmärgid ja oma eetika. Et seda pole võimalik innata teise kultuuri eesmärkide eetika järgi. Nii et majanduspoliitika püüab olla kramplikult poliitiliselt korrektne. Majanduspoliitika ei seleta, mis on hea, mis on all, mis on õige, mis on vale. Ta lihtsalt juhib tähelepanu sellele, et erinevates kultuurides, erinevates religioonides, no, asjad toimivad eri. Kui ühiskond on suletud, noh, monokultuurne, monoreligioosne, siis ei teki sellega probleeme. Õimu või rahva noorliikmest sotsialiseeritakse ja nad aksepteerivad ühiselu norme kui endast mõistetavaks, aga asi läheb väga segaseks siis,
uikultuurin sekun. Ja lihtsalt majanduspoliitika juhib tähelepanu sellele, et praktiline majanduspoliitika sõltub paratamatult kultuurist ja religioonist. Ja ühesugused tehnoloogilised lahendused, ühesugused protseduurilised lahendused, ühesugused uuendused toimivad eri kultuurikeskkondadest väga eri. Ja kui me siit räägime majanduspoliitika mättaasest vaadatunas kultuuri all mõistab majanduspoliitika peamiselt niivõttelt mentaalset programmeeritust, vaimset suunitust. Kultuur siin ei ole mingisugune sümfooniorkester või ooper või palet, see on mentaalne suunitus. Kui te õpiksid tehnopoliitikat, siis tehnopoliitika õpetab, et kogu maan jaguneb kultuuraks ja natuuraks. Puu on natura ja tool on kultuura ja umbes selles moodis. Nii et me oleme siin ka ütleme tehnikaülikoolisid viimastel aastatel nagu selle asja üle mõtlema hakkab näiteks. Noh, meil on palju Hiina tudengeid. Meie tudeng siin käib kogu aeg ja esitab süüdimatuid küsimusi, mida ta peaks ammu teadma ja kodulehelt lugema. Hiina tudeng end noogutab kõige peale, kuna Hiina kultuuris on äärmiselt ebaviisakas vanemale inimesele küsimusi esitada. Hiina tudeng ei küsi kunagi mitte midagi. Ja no, sellepärast on temaga raske küsimite. On kultuuriprobleemid. No. On selline asi kui sotsiaalne kapital. Et need ühiskonnad, kus inimeste vahel valitseb usaldus, et need toimivad tõhusamalt. Et usaldus loob sotsiaalse kapitali ja see omakorda aitab asju ajada kiiremini ja lihtsamalt. Sellise ühiskonnas on väiksemad kulutused advokaatidele ja nootoritele. Väidetavalt Hiinas on need kulutused väiksemad, no. Mõnedes seltskondades lubadused peavad, no. New Yorki börsil seal tõstavad seal sõrmi saali otsas ja ma ei tea, et see sõrme tõstmine, mis kohe mingisugune 10 miljonit maksab ja need kokkulepped peavad ja ei ole kuulda olnud, et sealt vaieldaks millegi üle, nii et kui on odavam, kui saab ilma advokaadi ja nootariga ta jälle need asjad ära aetud. Kultuuride koostöö on loomulik, aga sellega kaasnevad paratamatult kultuuripinged, kultuurishokid, kultuurikonfliktid. Olete mõtlistanud selle üle, miks USA-sse advokaatide rollis? USA on multikultuurne riik ja seal on väga palju igasuguseid inimesi, kel on täiesti erinevad arusaamad selles, mis on õige, mis on vale, mis on hea ja mis on vale. Aga Euroopas rääkimata juba üksikutest riikides valitseb ikkagi teatud konsensus. Kuskil Põhja-Norra külas, no ei teki küsimus, seal kõik elanikud on norra keelt kõnelevad, heledapäised luterlased ja enam ühesuguste väärtushinnangutega ja kohalik arvamusliider, mingi kooliõpetaja või kirikõpetaja, postkontor ülem seal ütleb, kuidas asjad õieti on ja seda usutakse ja ei ole seal vaja ei politseidega kohutnud. No nii see suvel ühes Lõuna-Eesti väike linnas, nagu mõtlistin asja üle seal ümber õllemüügi koha, kohalikud noorearad seal kraaklesid, läks mingi vanaema mööda, seal vibutas sõrme, poisid tõmbasid kõrvad ligi pead iivisid minema. Tallinnas oleks võinud sellisel vanaemal halvasti minna, aga sellisel väike koht, kõik tunnevad kõiki, võt
kaevab sinu vanaemad ära ja võetakse sanktsioonid tarvitusele ja ei ole nali, tähendab väike koht asi reguleerib ennast välja siit. Kuskil Tallinna mägedel ei maksa niiviisi käituda. Tallinna mägedel ei maksa niiviisi käituda. No vaadake vangide arvu 100 000 elaniku kohta. USA's Hiina kohta andmed puuduvad palju Hiinas on, aga USA ilmselt juhib tabelite Venemaale. Hiina ja Venemaa. USA suur riik, mustad ja valged ja latiinad ja siit 10 sorti kristlasi ja juute ja moslemeid ja keda iganes ja seal on igal grupil on väga erinev arusaam asjadest ja 20-30 aastastest neegri meestest vist üldse üks viiendik istub kinni ja keeruline on. Seadus on väga karmid ja et ka Venemaal seal. Venemaal väga erinevad. Vene õigeusk ja islam ja mis iganes ja need tagaraukaas ja värkid ja et vaadake. Soomel ja USA-l on rohkem kui 10-kordne vahe. Euroopa Liit 23. No Eesti on siit kuskil 2,5 korda Euroopa Liidu tasemest kõrgem. Kas panevad need asjad mõtlema? Panevad need asjad mõtlema. Tähendab multikultuurseid, multireligioosid, multirahvuslikke ühiskondi on tunduvalt keerulisem ja kallim kooskõida. Vaadake politseinika. Mis siis on? Otsi politseinik on Venemaal kõige rohkem. 120 elaniku kohta, USA 1,563 kohta, Euroopas kuskil 1000 kohta, mis Prantsusmaal on suhtes kõige rohkem. Eestis 1,400 elaniku kohta, nii et ma ei tea, ilmselt võiks rohkem olla, kui raha oleks või ma ei tea raha. Kas see aitab? Kas ne tekitab mingeid võtteid politseinike? Nii et multikultuurilisus on hea innovatsioonile, aga see on problemaatiline ühiskonna sotsiaalelule, sellest ühiskonda on raske kohd. Läheme nüüd veel ühe akadeemilisema küsimuse juurde. Majanduspoliitika kandida. Põhimõtteliselt võib majanduspoliitika kandja, majanduspoliitilised institutsioonid jagada kaheks. On otsustusinstitutsioonid, mis määravad mängureeglid põhimõttelistest küsimustest. Ja on mõjuinstitutsioonid, mis mõjutavad majanduspoliitikat kaudselt. No otsustusinstitutsioonide nimekirjaga on natukene keeruline, aga vähemalt esimesed 4 kuuluvad raudselt. Parlament, valitsus, keskemissiooni pank ja kohtusüsteem eesotsas riigikohtuga on raudselt otsustusinstitutsioon. Teistega on keerulised, erinevad klassifikatsioonid annavad erinevalt. No, avalikud õiguslikud omavalitsuse institutsioonid, siin peetakse silmas selliseid kaubandustööstuskoja sarnaseid moodustusi. Mis ametühingud ja tööandjad, ühendused ja muidugi praeguses majandusühenduste maailmas majandusühendused ja rahvusvahelised organisatsioonid. Et pidage meeles, et esimesed 4, et parlament, valitsus, keskemissiooni, pank ja kohtusüsteem eesotsas riigikohtuga kuuluvad kindlalt otsustuse institutsioonide alla ja ülejäänud on rohkem läbirääkimiste
ja on mõjuinstitutsioonid. Parteid, huvigrupid, ühendused ja liidud, turul domineerivad ettevõtted, massimeediumid. Noh, parteid. Parteitegevuse eesmärk on üldjuhul omandada poliitilist võimu ja selle kaudu viia ellu oma taotlusi, millised need ka ei oleks. Et parteid on loodud eelkõige grupilise võimu haaramiseks. Ja parteide teised motiivid on äälte püüdmine, ametite püüdmine ja poliitika teatud aspektid, mille tulemuseks on koalitsioon mõne teise parteiga. Ja parteid iseloomustavad põhiliselt järgmised tegevused ja funktsioonid. Ideede genereerimine, vahendamine, väljapakkumine. Poliitilisele sotsialiseerumisele kaasa aitamine. Indiviidi ja süsteemi kokku viimine, poliitilise eliidi mobiliseerimine, valitsuse aktsioonide koordineerimine, oppositsioonis olemine, kontrolli saavutamine valitsemismehhanismi üle liidrite kulle. Kui te ise tahate mingit poliitilist ideed välja pakkuda, siis on väga keeruline seda avaldada poliitilist kõlapinda leida, kui teil õnnestub enda idee mõnele parteile kaela määrida, siis võib asi edeneva. Ja poliitilise süsteemi eesmärgiks on kindlustada ühiskond kõige oskuslikumate juhtidega, kuna aga massi ühiskonnast pole võimalik kõiki tunda ja kõiki võrdselt hinnata, siis nagu selleks ongi loodud parteide süsteem. Ja see filtreerib välja käitumises ja mõtlemises ebasobivad inimesed. No ega siis partei ei vaja ilmtingimata kõige targemat inimest, aga ta vajab stabiilse närvisüsteemiga inimest, meeskonnatööks sobivat inimest, partei juht, konnale alati igas olukorras lojaalset inimest. Nii et partei väga kardab selliseid inimesi, kes võivad sattuda skandaalidesse ja kuskil purjus peaga jumal teab, mida teha. Haldus teemast kõrvale, no ega ka missi valimistel ei valita ju kõige ilusamad tüdrukud. Oolega uuritakse tausta. Uuritakse tausta, et ta, no kui ta missiks valida, et ta oleks juhke paras brändiloomakene ja käituks ilusti ja räägiks mõne sõna võõrava keelt ja oskaks noa kahvliga süüa ja et ta siit enne valimisi ei ole endast mingeid imelisi pilte teinud ja pärast valimisi kavatse teha ja tähendab, oolega käiakse taust üle. See oleks kõige lihtsam nad ritta panna ja öelda, milline ilusam on, aga siin tuleb oolega tausta vaadata, et ei tuleks kurbi kogu. Ja seal on huvigruppid. Huvigruppid on grupp inimesi, kellel on teatud ühised majanduslikud ootused ja piisavalt mõju nende täitumise taotlemiseks. Ja kui me räägime ühendusest ja liitudest, kui me ühendusest liitudest räägime, see on niimoodi kolmas sektor, kodaniku ühiskond, kolmas sektor. Eesmärgiks on ise midagi ära teha, oma huvide eest seista, olla paremini informeeritud oma erialast või huvitegevusest. Tihendada sotsiaalset võrgustikku ja mida iganes. Aga selle kolmanda sektoriga on probleem. Kolmas sektor korjab üles maas vedelema võimu ja raha. No
tosiaan mulle täitetty. No, Eesti olümpiakomitee, no kuidas ta tekkis? Tuli mingi jõuk kokku, kuulutas, et nemad on Eesti olümpiakomitee, nemad juhivad asja, nemad otsustavad ja otsustavad seda, kas ja keda nad sinna juurde võtavad. Ja. Seda oli vaja, aga no, Valeri Kirss, kes hakkas esimesena Miss Estoniat valima. Ega keegi teda ei volitanud, et tema valis esimesena ja teised pidid oma konkursse teiste nimede all tegema. Oli see ühiskondliku kokkuleppe asutus siin. Valitsusel on suuri probleeme siin nende AIDSi ennetajatega. Ühest poolt valitsus hea meelega annab tülika probleemi enda käest ära, teiselt poolt neid kodanikuühendus on mitu, kes raha pärast konkureerivad üksse peale kaevavad, nii et valitsus on sellega püsti ääras. Nii et kodanikuühiskonna arendamise õilsa loosungjal on õitsele puhkenud probleemide väljamõttamise nende riigi rahaga lahendamise töös. Ja mitte tulundusühingute riiklik toetamine meelitab looma mitte tulundusühinguid, milledel pole sisuliselt mingit pistist siiraste kodanike vabade ühendustega. Need on tootmisüksused, mille eesmärk on kirjutada abikõlblik projekt, mis vastab formaalselt rahajagaja tingimustele, etendada mingi millegi tegemist ja elatada skeemis osatajad. Aastat 3 või 4 tagasi Soome eduskunta tahtis vastu võtta kerjamist keelustavad seadust ja see seadus jäidki vastu võtmata, kuna on ei suutnud ära defineerida, mis kerjamine on. Kas kerjamine on see, kui siit mõni näljane kaltsakas tänaval küsib sente või see, kui siit mingisugune suurepärases kostüümis taam saabub kohale, et paluda annetust, ma ei tea, kasside varjupaiga jaoks. Tähendab, mis on kerjamine? Mis on kerjamine? Igatahes Soome eduskunta ei suutnud seda ära defineerida ja tollane peamete Matti Vanhanen ütles, et kogu kodaniku ühiskond tugineti raha palumisele, kuhu tõmmata piir kerjuste korralikult riides inimeste, kes igasuguste kodaniku ühendustel annetusi küsivad vahele. Nii et Soome nagu jäigi selle ka. Siis on turul domineerivad ettevõtted. Ettevõtted on seda suured, rikkad, tähtsad, et neil on võimalus majanduspoliitikat mõjutada. Nad rahastavad parteisid, teevad lobitööd, annavad otseseid või kaudseid altkemakse. Nende seisukohti toetavaid teadusuuringud tellivad, liisivad ajakirjanikke, tegelevad otseses fantaasiga. Noh, võtame siit varasemast ajast, oli siin tugev lobi tax-free kaupanduse säilitamiseks ja on sadamaksude madalal hoidmiseks ja alkoholimaktsiiside madalal hoidmiseks ja mis iganes. Tähendab, kui seda teevad eraettevõtted, see on täiesti normaalne tegevus, kui sellega tegelevad riigiettevõtted, nagu siit Eesti Energia näiteks, see on lubavad. Eraettevõtted võivad kõike teha, nevad on tegevused vabad, ilmselt riigiettevõtted ei tohiks sellega tegeva. Ja massimeedia, mis kujutab ühiskondlik arvamust ja selleni kindlasti ka valimistulemusi ja majanduspoliitikat. No, valimiskampaanias annab tulemusi ainult korraliku telekanali õhtune eetriaeg. Kohtumised valijatega kuskil, ma ei tea, gümnaasiumi võinnased ja anna mitte midagi.
terve sotside juhtkond sõitis Otepääle, seal kokku tuli 7 vanatädi ja no, kõige hullem, et tuleb sinu fännklubi kokku, kes nii kui sinu poolt hääletaks ja ma neid pole mõtet agiteerida, nii et valimistel ainult massimeedia mõjutab. Ja teadus mõjutab majanduspoliitikat põhiliselt kahel teel. Esiteks teaduslikud teadmised mõjutavad poliitikute käitumist. Ja teiseks teadus uurib konkreetseid majanduspoliitilisi probleeme ja annab poliitikutele ning ametnikele omapoolsed soovitused. Ja kui me vaatame ringi riikides ja ka vaatame totalitaarseid riike, ka praegu kui minevikus, siis kas teadlikult või alateadlikult on riigi võim ammustest aegadest alates sallinud mõningaid sõltumatud institutsioone või üksikisikuid, kellel on lubatud ilma repressioone kartmata tõtt rääda. Vaadake, keskaegsetes kuninga kodades olid narrid ja hea komme ei lubanud narril peal maha raiuda. Narr võis rääkida, mida tema tahtis, sellepärast narr oli narr. Ja Nõude Liidus oli NSV Liidu teaduste akadeemia, kes oli nii sõltumatu, kui ta olla sai, tähendab Liidu akadeemiku tasu oli 600 rubla kuus, Eesti akadeemik oli 400 rubla kuus ja see oli eluaegne raha surmani ja see võimaldas sul mingil määral vaba ja sõltumatu olla. Isegi kui Sahharovi taheta akadeemiku tiitlit ära võtta, NSV Liidu teadust akadeemia hääletas vastu, ei taha pretsedenti lugu. Ühel võtad ära, hakataksegi võtma, et ei maksa. Pretsedentidega ei maksa kunagi mängida. Majanduspoliitika kandjate suhted rajanevad kontrollil, sõltumatusel ja koordineerimisel. Demokraatlik riigikorraldus vajaleb aru saama, et parlamendi tööd kontrollivad valijad. Kui teile parlament ei meeldi, riigikogu ei meeldi, siis järgmisele valimistele ärge selle poliitilise jõu poolt hääletage. Tagasi kutsumine on Eesti süsteemis praktiliselt võimatu. Teoreetilisi variante on, aga see on praktiliselt teostamatu. See on teostamatu. Tagasi kutsuda ei saa. Mõnedes riikides saab saadikud tagasi kutsuda. Valitsuse tööd kontrollib parlament. Parlament võib alati peaministri umbusaldust avaldada ja siis astub valitsus tagasi. Ja valitsusbürokraatia, tähendab valitsusasutuste tegevust, kontrollib valitsus. Nii et teie saate kontrollida parlamendi tööd sellel moel, et te järgmistel valimistel võite teistmoodi hääletada kui te eelmistel. Ja põhimõttel ei ole võimalikult vähemalt 4 poliitilise stiili mõõdet. Jumala hea. Nii. See on vahele. Ei seda ma ei tahtnud ette. Siin küll. Nii, parlamentis on esindatud laiem poliitiline spekter kui valitsuses. Tähendab, parlamentis istub koos nii koalitsioon kui opositsioon. Kes te arvate, kes teie huve siis esindab paremini, kas valitsus või riigikoguna? Valitsuses on koalitsioon koos, parlamendis istub lisaks ka opositsioon, siis nagu võiks arvata, et riigikogu esindab teie huve paremini
kuin partsi. Ja siitä tarvitaan selle üle, milline on parlamentin koosseisu sõltuvus valimissüsteemist. No, Suurbritannias on näiteks ühemandaatilised valimisringkonnad, iga valimisringkond valib ühe. Meil ja enamikes Euroopa riikides on need samused parteinimekirjad. No kumb süsteem teile rohkem meeldib, tahate parteinimekirju valida või tahate seda samust üksik kandidaat oma riikkonnas? Enamik Euroopa riike siiski kasutab parteinimekirju, arvatakse, et siis parlamendi koosseis tuleb heterogeenne. Kui on üks inimene valimisringkonna, siis suure tõenäosega valitakse meeste rahvas selline vanemat sorti, hall ja soliidne, tingimata kõrgharidusega parem kui kraad ka on suhteliselt vähe tõenäoline, et mõnda noort naiste rahvas sellises ringkonnas valitakse. Aga partei nimekirjadesse võib ju panna igasuguseid inimesi siit. Sportlasi ja poplauljaid ja üliõpilasliidreid ja on ilus tõdruk, kes partei liidrile meeldib ja mida iganes igapidi. Ja siis see parlamendi koosseis tuleb nagu mitmekesisem ja arvatakse, et see on parem. Muidugi Suurbritannia süsteemi puhul see parlamendi saadik on väga enda ringkonnaga seotud ja kõik tema nädala vahelis on ära rikutud, ta peab enda valimisringkonna matkustel käima ja kui ta ei käi, siis teda rohkem sealt ei valita. Ja nii et see partei nimekirjast valitud on rohkem. Kas valimiskünnis peab olema? Eestis on see 5%, ei, 5 ja mõnes riigis on 4, Venemaal on 7. Kas valimiskünnis peab olema või võiks kõik nimekirjad minna? Valimiskünnis peab olema. Arvatakse, et see välistab äärmuste sattumise parlamenti. Kui valimiskünnist ei ole, siis oleks Eesti riigikogus üks satanist ja üks natsnoida zor ja veel jumal teab keda. Tähendab, arvatakse, et see ei ole hea süsteem. No, kuhu see piir täpselt panna, meil on ta 5%. Ja siis valitsus peab lähtuma pragmaatilistest, utilitaarsetest asjaoludest. Tähendab, kui inimene ministriks pannas, ta nagu sünnib ümber, siis ta muutub kohe kohuse tundlikuks ja tema jutt jääb vaiksemaks ja anna inimesel ametikoht, siis see distsiplineerib ära. Poliitik võib kõike rääkida, kui poliitik ministriks panna, siis peab ta väga asiseks muutu. Enamus ja vähemusvalitsusi. Noored inimesed ei mäleta, et Siimalil oli vähemusvalitsus. Ja Ansipil on suurepärane valitse, ta tähendab enamusvalitsuse peaminister võib teha, mis tahab. Ja, aga vähemusvalitsuse peaministri elu on vilets, täna peab kõikide juttu kuulama ja kõikidega arvestama. Nii et tähendab võimalik, et siis vähemusvalitsuse peaminister peab nagu laiemat toetust. Ja see on see tabel, kus põhimõtteliselt võimalikult 4 poliitilise stiili mõõdet. Horisontaalteljel siis kas püütakse ennetada probleeme või püütakse reageerida probleemidele. Kas püütakse saavutada konsensust või püütakse leida lahendusi. Jällegi kodus mõtelge, kus teie asute, mis teile meeldib. No, tundub ennetada. Tähendab, tundub, et need, kes püüavad probleeme ennetada ja lahendusi leida, et need võivad rohkem infarktiga lõpetada ja kes konsensust otsivad ja reageerivad, need
elavat kauaa nuhtuseksi kõigile, niin no ylliselt tulevat need asiat seda moodi välja. Aga mõtlisige kodus, milline läheneminen teille rohkem meeldi. Siis on siin majanduspoliittilised faasid. On ettevalmistava iseloomuga kompleks toimingud. Selge, et algul tuleb olukorda analüüsida, tuleb eesmärkid määratleda, tuleb tegevust plaanida, tuleb abinõud valida. Siis tuleb otsustamine, kus valitakse varem välja töötatud alternatiivsete variantide seas sobivam ja realistlikum. See on täideviimine, siis on kontroll. Tähendab, oluline on see, et see kontroll ka siiski on tavaliselt need asjad tehakse ära ja korralik kontroll jääbki ära. Ja majanduspoliitiline otsustamine toimub nüüd otsustuskeskkonnas, mille olulisemad tegurid on õiguslik, institutsionaalsed nagu seadused, määrused, rahvusvahelised lepingud. On ühiskondlikud tegurid, nagu ühiskonnas valitsevad väärtused, ideoloogiad, mentaliteet ja mis iganes. On tehnilis-majanduslikud tegurid, nagu kapitalistruktuur, tootmisvõimsused, ressurssidega varustatus, tehniliste ja majanduslike teadmiste tase, tehniliste edusammude reaalsus ja on finantsvõimalused, mis on väga oluline. Kas üldse on võimalik neid majanduspoliitilisi meetmeid rahastada? Ja väga oluline on kindlasti ühiste tootmise ja tarbimise protsessis osalejad, tootjad, tarbijad, investeerijad, mitmesugused ühenduste liidud, ametühingud. Kas üldse need institutsioonid on valmis mingisugusteks muutusteks? Kas majanduspoliitika kandjad, eriti majanduspoliitika, otsustusinstitutsioonid tahavad otsustada ja on võimelised otsustada? Ja millised majanduspoliitilised eesmärgid on siis? Tööhõive. Eesmärgiks on tööhõive. Aga kui te panete tähele, siis ega ükski ametühingu liider, ka vähemast harukas ametühingu liider, ei nõua ju täielikku tööhõivet. Ja nagu ollakse seda meelt Euroopas, et 5% inimeste töös eemal hoidmine on ühiskonnale odavam kui nende tööjõude lubamine. Ja asja põhjendab umbes nii, see on natukene korrektsemalt küll kirja pandud läbi lillede, kui mina räägin, aga üldiselt dokumentides on kirjas, et Euroopas 2% inimestest on vaimselt alaarenenud, 5% on psühhopaadi, 10% on sotsiopaadi. Kokku 17% selliseid inimesi, kes vähemasti ei ole rakendatavad suurtootmises ja avalikus sektoris ja muudes peenemates. Aga 17% inimeste tööst eemal hoidmine oleks ühiskonnale siiski väga koormav. Ja see on üks põhjus, mitte ainus põhjus, aga üks põhjus, miks nii intensiivselt väike ettevõtlust propageeritakse, et saaks neid inimesed majutada. Tähendab, väike ettevõtletel on oma koht, paljud asjad ei saagi suured olla, aga mis ka ei oleks, kõik uuringud näitavad väike ettevõtlus, noh, ei ole eriti efektiivne. Aga see võimaldab need inimesed ära paljata. No ma olen ka noorest pead sehi juhataja olnud, noh, vahetus hakkab kell 7, olge kohal, olge kaine, tehke, mis ma ütlen, järgi õiendage vastu. Noh, mulle ei ole võimalik iga ühe kordamatu individuaalsusega arvestada. Aga kui me teeme 3-4 kuskile midagi väike ettevõttes, me võime igat pidi kokku leppida. Kes tuleb hommikul varem ja kes hiljem ja kes tuleb õhtul varem ära ja kes töötab
kiiremini, kes aeglasemalt ja kelle mõnda joomapäeva vaja on. Ja igapidi õnnestub kokku leppida väikese. Suures kollektiivis on keeruline kokku leppida. Õnneks siin IT muidugi võimaldab need kõrve IQ-ga psühhopaadid, sotsiopaadid ära rakendada, need pika patsi ja öise eluviisiga kutid, keda no ei kujuta ette, kuidas konveieri peale saaks tööle panna. Ei kujuta hästi. Tähendab, see on õnneks üks asi. Nii et töövõive tähendab ideaaljuhul alla 5%. Tähendab, Clintoni aegses USA's jõuti 3,6% peale, Buumi aegses Eestis oli see 4,8 ilo metoodiku järgi, egasest 5% palju alla jää. Siis hindade stabiilsus. No. Ega siis mingi inflatsioon peaks olema. Protsentikene kindlasti, 2 võib ka olla, üle 2 ei ole enam kõige parem. Kui ta üle 7 läheb, siis juba no, on raske neid asju kontrollida. Väike inflatsioon on vajalik, et rahvas ütleme, noh, ei hoiaks raha madratsi alle. Selleks oleks väike sidus. Maksebilants peaks tasakaalus olema, no, vähemasti pikema perioodi õigus. Noh, majanduskasv ja varustatus ümistega, keskkonnakaitse ja otsamisõigus. Kõik need on õiged eesmärgid, aga väga on selles, et neid ühitada on jõle keeruline. Ja viimane slaid, et majanduspoliitika kujundamisel ja suunamisel tuleb üheaegselt silmas pidada paljusid majanduspoliitilisi eesmärke. Kõik need on õiged eesmärgid, aga nad ei sobi hästi kohta. Nende eesmärkide ühildamine on raske. On stabilisatsiooni eesmärk, et töövõive oleks võimalikult suur. Ja et innatase oleks stabiilne. Oleks hea, kui seal töötusi oleks üle 5% ja inflatsioon siin, noh, piirduks üle 2%. Kasvu eesmärk, sisse tuleb kui kasv elaniku kohta, avalike hüviste pakkumise kasv. Me tahame, et kõik kasvaks. On struktuuri eesmärk, pakkumise paindlikkuse suurendamine ja regionaalsete erinevuste tasakaalustamine. Keeruline eriti Eesti oludes regionaalsete erinevuste tasakaalustamine, regionaalsed erinevused järjest suurenevad ja ei ole nagu ette näha, et nad vähenevad. Ja jaotus eesmärk kõiglane rikkuse jaotus stiimulid majandusarenguks. Kuide alates kriisi algusest on Eesti ühiskond muutunud võrdsemaks, Gini koefitsient on väiksemaks läinud ja detsiilide vahe on väiksemaks läinud. Ja, et praegu ütleme viimased viis aastat on raudselt tee nagu õiglasema rikkuse jaoks. Ja sellega on minu slaidid otsas, lõpetaksin.